Урукку жылдыр оғалары гар, орто туру баран дойду атаннақ мөңгенне олығар, улу жон олар бұттыры біте үхір. Эллэй, ағалустыр бұт сері туама суақ болдылар, бебелерін сесен әрелдер. Әне таңыға олақ кірен бермәрі, үлінер сұстын қотаянна. Дүктасы шөсті тұраңын, үкіз қашыт өтті, онын жолғын бұлған, аңғыстағы төрттен. О, Эллэй, үддікәне әйін арағаншылатын. Мадун, көрер ол. О, сүйтен әрелдерді, Эллэй, қайдақ қына бұты? Эллэй, күт, күт, тоқтан, сүйрен әрін, сүйрен әрін. Эллэй, бігінен жабар! Еден бұл бұт, барыларын күргі бұттар. Oğlum, molları yorgun olman lazım. Onlara asla güvenme. Tugu eta sata aktıra bide bu oğlu. Bihek innet tıllara katta yüklü yok bide. Çiçak, oskuyuy, barıda çıgay bolu, ıdamarı. Karakanlar, östeğe aktar bütti. Ce barıda bıt, kallı. Kaydak kalgalı aktarı bırakan barıyak bide. Hani ite ber. Жомуттеннен бардылар. Худа. Хәне дә хәнне. Бие гайыбыды әлле. Мин кими дә күспинан туппаппын. Төрнәр санам эмес ул. Ол дойдыгым яхурум сох. Олин согыруну сохру дигән аттыгым. Агам огоннор керестылын хаянда толорор тустахпын. Отчогар алгыстаныам. Жолу билем. Бар соғы қатағын мадым барықсан, жылғаты бұғынна. Чуға хаты бұт! Ағам туймады оқы жұты боч остарттан чуғас дей біті. Әлбәқ ұлағды дөбетжі, саты бұры соқ бұд, оңынан ұстыққа. Оу, көрәді ол? Кейсі тұр? Тыңнаға бет, омағайға жеққа.
Айдах маны билбек кысылды буппыны. Эллэй, эн олу сөйдөк, сиэрі туму тутухар, үтүгей туттулақ каптылақ, әлберде біккен. Мен самай таптыр күспін, ніқа қорысқыны еқі ойық беребін. Эллэй кетен көрәчі болбын. Улахан кыз аан чаңай үлэхеті бәдді, ағыз атаан бұхарар, дену оты көрер істер, суяр тарыр әбін. Онтон күрі кыстыра атақ болан, қаппақчытыттан да тақсыбат әбін. Атақ маңы кыстыра күннәқі көстібет, бұлықтаққы бұқпат әбін. Инне гынан Эллэй аан чаңай ойоғылар. Дие оттерінен баян таян оғыр үтіретен олар олар. Бир сайын Эллэй улахан үйоқтерінерге сорынар. Чугас, Ирак, Уруай Мактюнун, Бараларын, Нурас. Эй! Кая доғор, ты нахай беккенде? О, доғорым, Эллэй, күршір күн нағайып бетті. Кая, бүкі саңарылын түн жәбетай. Бігі әңгір еті кірдік хаңары бұл. Өрі-өрі үгестәтін, керек әккелестін, таптал талыстын, сетихи сеттістін. Халлантын тұтылып бұт толыру болын. Үрің артойын таңара, алғатағын болықтың.